那么 la deuxième partie c'est le lexique。那么第二个内容呢，就是实用的单词了。来看第一个词叫做 anglais，anglais， 哎，就是英语的意思。那么英语这个词儿是一个阳性的词儿，阳性的词儿。我要告诉大家，在法语中呢，所有的语言都是阳性的。比如说 le chinois 中国话 ，le français 法国话，是吧 ？l'anglais 英语，哎，都是阳性的。OK， 来看下一个词叫做 date。date 日期的意思，阴性的单数名词 date。那么比如说我想问大家说，我们今天是几号了呢？今天几号了呢？有个句型叫做 quelle date sommes nous？quelle date sommes nous？ 哎，同样的，今天我们学习了 quelle 疑问形容词，那么 date 是一个阴性的名词，所以 quelle 要用阴性的单数形式，对吗 ？quelle date sommes nous？quelle date sommes nous？ 我们今天几号了呢？来看下一个词儿叫做 de 介词 的，那么表示来自于从哪个地方来，比如说我们刚才说的 venir de 从哪个地方来，哎，来看下个词儿，同样是介词 on 就是在什么什么方面，在什么什么方面，那么也可以表示呢在哪个系，在哪个系，来今天的课文中就会涉及到这个用法。来看 en salle toi，en salle toi， 也就是说在第三教室，在第三教室 en salle toi，en salle toi。 OK， 来看下个词儿叫做 expliquer， 就是解释说明的意思，那么它的名词形式叫做 explication， 阴性的形式 explication。 OK， 来看呢下一个词儿叫做 histoire。 OK， 这个地方呢，ash 是一个哑音的ash，所以是可以连诵的。OK，histoire 阴性的名词，比如说我想说音乐史怎么说呢 ？Une histoire de la musique，une histoire de la musique， 哎，音乐史。好的，来下一个词儿叫做 être en histoire，être en histoire 就是我刚才说的用介词 en 表示在哪个系，在哪个系。那么注意这个 histoire 在表示系的时候呢，首字母大写 être en 可以连诵 histoire être en histoire 在什么系，在历史系。 OK， 来看下一个词叫做 information， 哎，就是情况和资料的意思，情况和材料的意思。来看 des informations sur l'université， des informations sur l'université， 就是你第一天上学的时候呢，你要了解一下学校的情况，对吗？就是 des informations sur l'université， 啊，介词 sur 就是关于什么什么方面的。OK，des informations sur l'université 关于学校的情况。OK， 来看下一个词儿叫做 jeune， 刚才我已经说了，它可以表示形容词，也可以表示什么呀？名词 je suis jeune， 我是年轻人，我是年轻的，都可以。好，来看 naissance， 哎，诞生、出生。那么它的动词叫做 naître。比如说 il est né en 1980， 他生在1980年啊。il est né， 注意这是它的过去分词形式 ，naître 的过去分词形式叫做 né。il est né en 1980， 他出生在1980年。OK， 来看下一个词儿 ，la date de naissance 就是我们刚才说的 date 是什么意思呀？日期的意思，对吗？那么的表示一个从属关系，表示修饰。OK，naissance 就是我们刚才说的诞生 ，la date de naissance，la date de naissance 诞生日什么生日，对吧 ？OK， 来看 présentation。刚才我刚才已经说了，它的代词是动词，带动词是se présenter 啊，就是自我介绍的意思。OK，se présenter 自我介绍 ，je me présente 我来自我介绍一下 ，tu te présentes 是吧 ？OK， 来看 se trouver 处在一种状态之下，比如说 se trouver dans une situation。se trouver dans une situation， 处境困难。OK， 来看下个词儿，我感到很高兴 ，se trouver heureux， 来可以 se trouver
heureux，感到幸福。我说我感到幸福 ，je me trouve heureuse，je me trouve heureuse。注意性数的配合，我感到很幸福。我是个女生，所以我用阴性的形式 je me trouve heureuse d'être ici。我很高兴的站在这里，作为大家的法语老师。OK， 来看下一个词叫做 université。université 大学，那么通过这个词儿，其实我们就可以知道法语跟英语的在这种 pronunciation 在发音上的区别。比如说英语中的 university， 你能感觉到你的舌头在你的嘴巴里在转圈打弯儿，但是呢，发这个词儿，你知道法语是非常紧张的，叫做 université， 就是你说每一个音符的时候呢，它都是固定在一个地方，你的嘴唇没有滑动，你的舌头也没有打弯儿，对吗？来，这就是英语和法语读音的区别了哈。Université 大学 ，OK， 我们说上大学怎么说呢？注册大学、上大学叫做 s'inscrire à l'université，s'inscrire à l'université 啊，就是注册上大学的意思。好的，我们来看个句子，比如说有人问你说。De quelle université étudiez-vous le français？ 就您在哪一个大学里学法语啊？您法语说的这么好，你从哪个大学说法语啊？这个 quelle 今天我们学的疑问形容词 université 阴性的形式，所以 quelle 用阴性单数的形式。OK， 那说你在哪个大学学法语呢？你就告诉他说 vraiment，vraiment 说真的。OK，j'apprends le français sur internet。J'apprends le français， 我学法语在哪儿学呢 ？Sur internet， 我在网上学，在新东方在线学法语。OK， 也能学得和大学一样好。来看下一个词儿叫做 universitaire。universitaire 是大学的形容词，对吗？大学 université， 大学的形容词，大学的 universitaire。OK， 来看 c'était universitaire，c'était universitaire 啊。Cité 是大学城的意思啊，是城的意思。那么 universitaire 是大学的意思 ，Cité universitaire 大学城。如果大家去法国留学的话，一定要住在大学城里哦，因为这里的租金比较便宜。OK， 来看 ，Quels sont les cours universitaires？Quels sont les cours universitaires？ 就是大学里的课程是什么呢？大学的课程是什么？要注意这个 cours 已经用了复数的形式啊，但是 cours 单数形式也这么写，对吗？我们怎么区分这个 cours 到底是单数还是复数呢？我们来看一下它的配合，对吧？它的配合，它的动词用了 sont。我们知道这就是复数形式了。OK，sont les，quels sont les cours universitaires？ 当然也要注意配合 universitaire 大学的课程是什么。OK， 这就是我们的词汇部分。